Sifat babi itu yang pertama. Yang pertama, sifat babi bagah beungèh. Nyan sifat bui. Nyoe minta maaf ya, minta maaf. Meunyoe lakoe tanyoe bagah beungèh, kon bui. Dia sedang berusaha mengeluarkan, memunculkan sifat kebabiannya. Ah, meunan. Makanya nyoe abang-abang nyang teuga beungèh, nyang bingkeng, ka jeuet piôh. Agak. Agak ujok. Nyoe lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah bang. Nyoe teuk bèk meu'en preh-preh bak jalan. Ilôn kuwoe malam nyoe. Ayo. Meunyoe na lakoe tanyoe sering marah-marah, sering marah-marah, hana salah tanyoe, atau silap biôk tanyoe, gobnyan beungèh. Raya su, teumeunak, meudot-dot, teumupoh. Nyan keuh tanda bahwa lakoe tanyoe sedang mengeluarkan, mempublikasikan sifat kebabiannya. Dan meunyoe ka geupeuteubiet gobnyan sifeuet bui, bèk tapeuteubiet nyan sifeuet asèe. Ancô. Jadi kiban cit teungku, ban meunan geudot tanyoe, iem ju. Ngieng mantong, kalon mantong. Ya Allah, ka geupeuteubiet bui, ya gobnyan. Gobnyan. Kalon-kalon bak muka gobnyan na agak-agak tincu bacut. Ha. Kalau gobnyan cit tanyoe, Bapak. Kalau inong tanyoe teuga beungèh keu tanyoe, hana peue lawan. Iem mantong. Allah, ya Tuhanku, silap mata lôn nikah ngon bui, ya Allah, ya. Sebab jih, minta maaf kakak ibu, minta maaf ya, lakèe meu'ah abang. Sekarang, jinoe, di akhir zaman ini, kebanyakan ureueng inong nyang dot agam. Hana mandum. Hampir 90% laki-laki itu takut kepada istrinya. Pakon? Raya su inong ngon su agam. Meunan. Jadi, itanyoe nyoe bapak sebenarnya kepala keluarga cuma lam KK mantong. Meunyoe di rumoh kon tanyoe kepala keluarga, oh awak nyoe. Mereka nyoe. Peukawen aneuk meunyoe hana rôh awaknyan, ancô acara. Hana bisa setuju bak tanyoe meunyoe tan setuju bak. Tapi, meunyoe setuju bak awak nyoe, hana setuju bak tanyoe, ancô tanyoe. Kon ancô acara.